Niin, jossain kysymys on kerrankin, mutta varmaan. Kysytään. Vapaanevainen lastenkoulun ruumille, että nuorten keskuksella on esitys ja edästä ruumi vaja, kas siinä ei saa mingit koostus olla? Se ei ole, miksi sä minä olet saanut? Sinä olisit ajatellut, kun olet jo asiat. Väga vahaksin, aga ei anna sinä ammasta kyyni, niin kyyni tahdata. Hetken on meidän plaanis vapaanevaistele pintadele vaikuttaa lasten hoid ja eri vaikutusten lasten hoid, kun me nyt lastenajia kohtaneet. Eri vaikutusten? Mitä eri vaikutusten vaikutamme päivähoidikä? No päivähoid ja eri vaikutusten lastenajia lastenkodun, niin se perekodun hakkaat sitä tiennust pakkua. Aga se mahti, sai niin suur olla praegu 44 lapsele niin kaks maja hetkel. Kiiresti peaks sinna leidma rakendusest need inimesed, need lapsed on juba sellised, kes
kes kui neile ikkagi midagi ei paku, siis sellisel on kas konsumiruga väga või konsumis sees ja kus need asjad praegu on, kes keda sina prognoosid leida sinna majale, kus hetkel on 40 lapsele ruumi. See ei ole ruumi 40 lapsele. 30. Tervise päin saame pakkud mulle tegelikult 12 lapsele. Kahe naabri. Kahe naabri. Siia ma olen siis täielikult reeglid vastaselt 40. Reeglid on 5 aastat üldse muutunud, kui viimane tegelikult ka välja ette. Aga selge on see, et sihtasakusse tuleb nende majandamisega toimima, teenuseid jälitada ei suuda, siis noortekeskuse rajamine selliseste kohta on üks paremad alternatiive. Nii, soovime kärgulisi. Teie küsimus oleks... Hoia põhjad, et kõik kepa ilust. Teie küsimus oleks hoonete andamise teenuste hinnaga. Ma olen küsinud ja ausalt mitte sellepärast, et taas küsida, aga väga ilus tattu on tulnud ja kõige taas, et kui parkimisplatsi püüas lükkaks, aga mis maksta? Mitte ainult parkimisplatsi, võib-olla taas, et lehti koristaks, et tegel see teenus on, ma arvan, et seda on nii nõige ostaks, aga kui me ei tea selle teenuse, kus tunni hinda või Ja Aare, palju õnne!